Nyob zoo, nyob zoo rau peb cov viv ncaus txhua tus na. Hnub no kuv ho yuav los qhia peb cov ua pi na, qhia peb mus xab meej peb hais tias lub viv pi os. Xab meej peb tus Gmail rau peb lub viv pi na. Peb yuav tsum xab meej viv pi thiab thiaj li hais tias theej koo no. Hnub no kuv yuav los qhia peb mus xab meej. Peb mus txog no na, peb mus xab meej peb lub viv pi, peb mus hauv lub pi os, lub pi no, lub viv no, lub viv no, lub no lub viv. Peb mus rau hauv lub viv na. Tos ib pliag na. Tos ib pliag nws kiv kiv tawm tso na. Tawm lawm na. Tawm lawm es peb mus rau saum no na, peb mus rau saum no. Peb saum no peb sau peb tus email rau saum no na. Peb xov qhov no mus na. Peb xov qhov no mus peb sau nyob no rau. Sau nyob no na. Peb chấm rau peb sau lub pi na. Pi. Tas es peb ua lub zauv no na, peb ua lub zauv nqe fais na. Nyob no tas peb sau peb tus mail na. Peb sau peb tus mail. Email, sau tus email xwb, sau tus mail xwb tsis tau ua peb lub npe, tsis tau ua lub npe peb tus Gmail na, ua lub email no xwb na, nyob no na. Ua nyob lub no peb nkawm, peb nkawm nram no, peb nkawm nram qhov no, peb sau tau peb nkawm nram no na. Peb nkawm nram no. Kuv qhov es kuv ua tau lawm, thaum kuv los pib ua kuv ho tsis nco ua qhia nej na. Thaum ua hais tias, thaum nej ua theej koo los nws tau ob qho no na, nws tau qhov no na, tau qhov no hab tau qhov no nws theej koo na. Ho yog peb cov ua tshiab no ces, yog peb cov ua tshiab no ces peb mus txog qhov no, peb ua mus txog qhov no, nws muaj ib kab tawm li kab no na, ib kab tawm li kab no ces peb sau peb tus hais tias, peb sau peb tus Gmail, peb ob tug Gmail tawm nram no na, peb ib taum tes rau Gmail tawm no. Yog tsis tawm mas peb yuav tsum mus muab na, yog tawm lawm peb nias hov ni rau, yog tsis tawm lawm peb yuav tsum mus muab. Nyob no nej cov Gmail no yog tus twg nej nias tus no rau na, nias tus no rau hauv no ces zaum no nej nkawm mus, nej nkawm mus nkawm ib lwm xwb tsis tau laib, nej rov qab ua ib lwm na, nej rov qab nkawm ib lwm tus Gmail ntxiv na. Kuv li kuv twb ua los lawm, kuv qhia nej ua mus txog hauv no xwb ces nej ua ib lwm ntxiv nkawm tag, ho nej rov qab sau xwm nkaus li saum no, nej thim tas nej rov qab sau xwm nkaus saum no tas, nej rov qab nkawm mus, nej rov qab nkawm ces, nej rov qab nkawm mus ces zaum no nws tawm tuaj, tawm tuaj nej rov sau nej tus email rau ntawm no ces nej rov qab nkawm hab, rov qab nkawm ib teg hab ces zaum no ces, zaum no ces nws tawm li no qhov no na. Nws tawm ob qho no, tawm qhov no hab ces nws laib lawm os. Tawm li no nws laib lawm na. Kuv los qhia peb li no xwb, peb nco ntsoov ua li no. Peb xab meej peb tus xuv diam thaim hab thiaj li theej koo no. Xab meej peb os thov txim, xab meej peb lub email tes, xab meej peb lub email thiaj li na. Li no xwb, qhov no xab meej yooj yim xwb os. Peb los ua li no.